Шупашкар хурчкисем баскетбол ушкӑнӗ час-часах шкул ачисемпе ӑсталӑх сехечӗсем ирттерет. Ҫак кунсенче спортсменсем Етӗрнери Присурье физкультурӑпа спорт комплексӗнче ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗҫ. Шупашкар хурчкисем залра хӑйсене килти пекех туйрӗҫ. Вӗсем мечӗкпе ҫӑмӑллӑн хускалнине, ҫӳллӗ сикнине ачасем куҫ илмесӗр пӑхрӗҫ. Баскетболла выляма кӑмӑллакансем кунта Етӗрнери виҫӗ шкултан пуҫтарӑннӑ. Ҫамрӑксем профессионал спортсменсемпе тӗл пулнишӗн, вӗсенчен вӗренме май килнишӗн питӗ хӗпӗртенӗ. Мана баскетболла выляма питӗ килӗшет. Эп, эп виҫӗ ҫул тӑватӑп. Паян Шупашкартан ястребсем килчӗҫ. Вӗсене курмашкӑн питӗ нумай ӗмӗтленнӗччӗ. Паян вӗсем кӑтартрӗҫ пире вӑйлӑ мастер-классем. Хӑйсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Питӗ тата килӗшрӗ Антон Богданӑн мастер-класӗ. Вӑл вӑйлӑ танцсем тӑвать. Ун пек те, ун пек те танцсене пӑхма пӗлет. Хӑнасем мечӗке тӗрӗс тытма тата пеме, ҫавӑн пекех ӑсталӑхӑн ытти вӑрттӑнлӑхне кӑтартрӗҫ. Вӑйӑ хатӗрне пӗрин хыҫҫӑн теприне ункӑна лектернине ҫамрӑк баскетболистсем тӗлӗнсе сӑнарӗҫ. Етӗрнере питӗ пысӑк уяв. Шупашкартан килнӗ баскетбол вылякан каччӑсем, Чебоксарский ястребы команда. Вӗсем ачасемпе хӑйсен пултарулӑхне хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Мечӗке мӗнле ертсе пымаллине, пӗр-пӗрне мӗнле передачӑсем памаллине, мӗнле корзина кӗртмеллине паллаштарчӗҫ темелле. Ӑсталӑх тӗлпулӑвне хутшӑннӑ ачасем аслисене тимлӗ итлерӗҫ, мӗн кӑтартнине тӗрӗс тума тӑрӑшрӗҫ. Унтан Раҫҫей чемпионачӗн кӗмӗл призерӗсемпе юлташла матч иртрӗ. Вӑл, паллах, туслӑх ҫӗнтернипе вӗҫленчӗ. Юлашкинчен пурте асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Вӗренӳ министрӗ Алла Салаева Шупашкарти баскетбол ушкӑнне ҫамрӑксене хавхалантарнӑшӑн, вӗсене ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑшӑн тав турӗ. Кун пек тӗлпулусем малашне те пулмаллах терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмӗ Лидиана Иванова, Вадим Владимиров.